Ibá TMTV Ruáingar hóbor, aijja 22 tarík Me 2018, mongolbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Arkan Estetor Ruáinga musúlman ókkolor hókkor garanti dibolla de Bormar decór hókumotor militari adde lundingor zulúm bordac gorí nofariyóre baáror dec ókkolor mazé giyói de lak lak Ruáinga musúlman ókkol iínoré Bormar mazé wafes aníbar babote Bormar decór hókumotottún sóiyi dile zanor sáñte héndilla rahámotor sáñte mamela ókkol iínoré gorí deháibolla buliyóre sára duniyair torkir babote ham goré de uggúa Amerikanor ejensi zibáre niki USAID buli hoó, híbar uggúa zimadar zibár nam niki Mistar Mark Green buli hoó, híbaye gotá hailla Bormar decór hókumotoré aros goijjé de yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye Bormar decór mazé tin dinna musáfiri gil de thaimor mazé héndilla tin dinna musáfiri fúrai baade híbaye héndilla boyan goijjé de yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye héndilla Arkan Estetor mazé zaiyóre Ruáinga musúlman ókkolor hálaliyot ókkoloré saiyé de yiáno hóbor faa giyé. Tóile híba Aikkafor mazé gil de ottór mazé ziyán niki Aikkafor mazé Saikkifarar rifúzir kemfo asé, rifúzir kemfor mazé zaiyóre héndilla rifúzi ókkolor murubbi ókkol loiyóre dol óiye de yián hóbor faa giyé. Tóile híyar baade híbaye Arkan Estetor mazé héndilla Mogor murubbi ókkol loiyóre dol óiyoré Ruáinga musúlman ókkolor mamelar babote mocuwara goijjé de yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye endilla hoiyé de Arkan Estetor Ruáingar mamelaré Bormar hókumotottún fáisela goríyoré dite zendilla modot gorá foré héndilla Amerikanor torfóttun modot gorí zaibou en hoiyóre Mistar Mark Greene hoiyé de yián hóbor faa giyé. Tóile héndilla híba Bangladecór rifúzir kemfor mazé gil de thaimor mazé ziín niki Arkan Estetottú Bangladecór mazé rifúzi ókkol giyói hítarattú Arkan Estetor mazé wafes aitó mon hoór mogor, kintu hítara Arkan Estetot aite Bormar hókumotor militari adde lundinge zulúm goijjíl de iínoré hítara bicí dhorar en hoiyóre híbaye hoiyé de yián hóbor faa giyé. Tóile Mistar Mark Greene aró endilla hoiyé de Ruáinga musúlman ókkol Bangladecóttun Bormar mazé nuaite zedún niki Ruáingar mamela ókkol asé iínoré Bormar hókumotottún goríyoré deháibolla buliyóre Mistar Mark Greene aros goijjé de yián hóbor faa giyé. Arekkán óilde Kachin Estetor mazé KIA r bagi loiyóre héndilla Bormar decór hókumotor militari ókkol loiyóre larái soledde zaga ókkolor mazé héndilla oinno bagi dhái ókkol loiyóre larái soledde zaga ókkolor mazé Bormar hókumotor torfóttun pablik ókkolor uore zulúm goredde héndilla pablik ókkoloré dóri dóri bon gorér, pablik ókkoloré mari féledde iínor babote baáror decót Kuriyan decór mazé asé de Kacingor lidar ókkol gotá hailla Washington DC mazé aiyóre dol óiyoré hítara uggúa mitin goijjé de yián hóbor faa giyé. Tóile mitin híbar mazé hítara World Kachin Congress buli hoiyóre baindé de yián zana giyé. Tóile World Kachin Congress hoó de híbaye héndilla Kachin Estetor mazé, Shan Estetor mazé zulúm goredde mamela ókkol iínoré sára duniyaré zanaibólla héndilla Iuropiyanor dec ókkoloré zanaibólla buliyóre hítara Congress híba baindé de yián hítara héndilla elan goijjé de yián hóbor faa giyé. Tóile hítara aró endilla hoiyé de Kachin Estetor mazé aijja 7 bosór foijjonto larái soler. Tóile 7 bosór foijjonto larái soler de thaimor mazé ziín niki rifúzi ói zargói de manúic ókkol, pablik ókkol asé, hítara rifúzi ói de zagar mazé taráre IDP kemp bainto noder ar héndilla Kacingor fuain ókkolor elóm ókkol nuksan ódde iínor babote hítara mitinor mazé mocuwara goijjé de yián hóbor faa giyé. Tóile mitin híbar mazé baáror dec ókkolot asé de Kacingor lidar ókkol hítara Amerikan, Kanada, Japan, Singapur, Thailand, héndilla Kuriyan decóttun, Japan, Kuriyan decóttun Kacingor lidar ókkol aiyóre dol óiyoré hítara Congress híba goijjé de yián hóbor faa giyé. Tóile hítara Congress gorónor moncá óilde hítara Kachin Estetor mazé, Shan Estetor mazé Bormar hókumotor torfóttun militari ókkole ítarar Kacingor pablik ókkoloré, Ceng ókkolor pablik ókkoloré zulúm goredde iínoré sára duniyar dec ókkole zanibólla de ar sára duniyar dec ókkolottu Bormar decór uore pressure dibolla buliyóre hítara World Kachin Congress hoó de híba baindé de yián hóbor faa giyé. Tóile World Kachin Congress hoó de híbaye international dec ókkoloré ar héndilla powerful dec ókkoloré Kachin Estetor mamela ókkoloré zanaibólla ar dec ókkol híine Kachin Estetor mamelar babote Bormar decór hókumotor militari ókkoloré pressure dibolla buliyóre hítara lattár mazé ham gorí zaibou de yián hítara uggúa Kacingor lidar zibár nam niki Gamsen buli hoó híbaye hoiyé de yián hóbor faa giyé. Arkan óilde Bormar decór mazé zibá niki uggúa 21 sencurir Pinlung konferens buli hoó híbaré goríbolla buliyóre e macór mazé purugram goijjíl dé híbaré ham ókkol íin goríbolla kessú nal gorá foré dé híin nal gorí nofaré dé hétolla buliyóre thaim íba lari diyé én hoiyóre hóboror mazé leikké dé yián hóbor faa giyé. Tóile 21 sencurir Pinlung konferens hoó dé híbaré yar agottú dui motto foijjonto goijjé, kintu kessú kamiyab nóoiyo. Yar 3 lombor thaimor zibá niki 21 sencurir Pinlung konferens asé híba e macór lasor mazé goríbolla buliyóre purugram accíl. Tóile kintu konferens híba goríbolla buliyóre ziín niki ham horos kessú nal gorá foittó híin nal gorí nofaré dé hétolla buliyóre thaim híbaré lari diyé én hoiyóre zibá niki uggúa PNLO buli hoó híbar uggúa zimmadar zibár nam niki Bumuji Kung Uka buli hoó híbaye hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile 21 sencurir Pinlung konferens hoó dé híbaré Bormar decór foren ministar Aung San Suu Kyi ye zedún niki héndilla bagi dhái ókkol asé iín loiyóre larái nogoríyóre mamalaré cántir saáte tebilor uore báñgiyóre fúraibolla buliyóre ar Bormar decór mazé sóiyi dhimokresi aníbolla buliyóre konferens ibá goríbolla kucíc gorédde yián hóbor faa giyé. Tóile Aung San Suu Kyi ye héndilla 21 sencurir Pinlung konferens ibá goríbolla kucíc goillé yó Bormar hókumotor ziín niki militari lidar ókkol asé híin zetodin fán razi nóoiyo etodin fán 21 sencurir Pinlung konferens ibá kamiyab noóibo én hoiyóre kessú siyasotoré báfe dé murubbi ókkolé héndilla antas gorédde yián hóbor faa giyé. Kiyólla én hoilé yar age dui motto foijjonto goijjé konferens ibá mogor kessú kamiyabi nóoiyo. Tóile Bormar decór mazé héndilla bagi dhái ókkol loiyóre larái nogoríyóre mamalaré cántir saáte tebilor uore fúraite héndilla Bormar decór mazé sóiyi dhimokresi aníte hámaha Bormar decór militarir jenerel Min Aung Hlaing héndilla militarir aró uñsol tokkar zimmadar ókkol iín beggúnottú razi ówa foribó én hoiyóre kessú siyasotoré báfe dé manúic ókkolé héndilla antas gorédde yián hóbor faa giyé. Arekkán óilde Palawar hín tin Bormar hókumotor militari loiyóre de Mog bagi Arkan Armi loiyóre e macór 18 tarikor mazé uggúa dhoóñr larái soillé dé yián hóbor faa giyé. Toi héndilla larái solonor zoriya ziyán niki Palawar hín tin Cammaddin buli hoiyóre guáin asé híyanor ziyán niki Kucompiya buli hoiyóre fara asé dé híyanottún 60 zon foijjonto Mog ziín niki Zimbong Pin buli hoiyóre fara asé híyanor mazé zaiyóre rifuzi óiye dé yián hóbor faa giyé. Tóile fara híyanor mazé beggúne 60 zon foijjonto manúic accíl, manúic ókkol híin beggúlun ziyán niki Zimbong Pin buli hoiyóre fara asé híyanot giyói dé yián hóbor faa giyé. Héndilla aró Arkan estetottún Butidongor eleka loiyóre Bormar de Bangladecór bordaror mazé goto roibare binna 8 baze Arkan Armi loiyóre de Bormar hókumotor militari loiyóre aró moto larái soillé dé yián hóbor faa giyé. Tóile 45 minit foijjonto larái soillé dé ibár mazé Bormar hókumotor torfottún no zon militari mara giyé aró beca beci gáil óiye én hoiyóre Arkan Armir uggúa zimmadar zibár nam niki Kain Tukka hoó híte hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile héndilla Kain Tukkaye héndilla elan goillé yó Bormar hókumotor militarir torfottún militari morar babute ar de laráir babute honó kessú boyan nógoré dé yián hóbor faa giyé. Tóile larái óiye dé zaga ókkol inor mazé Bormar hókumotor torfottú militari ókkol barái barái loizar, hás átiyar ókkol beca beci loizar dé yiánoré sailé Bormar hókumotor torfottú larái notiya goráibo, lattar mazé Bormar hókumotottú larái gorá táibo dé yiánoré zehá zar én hoiyóre Mog bagir uggúa zimmadar zibár nam niki Kain Tukka buli hoó híbaye hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Bormar decór foren ministar Aung San Suu Kyi ye héndilla 21 sencurir Pinlung konferens goríyóre Bormar decóre guñça cántir uore aníbolla buliyóre kucíc gorédde thaimor mazé Bormar decór hókumotor militari ókkolé héndilla Cán estetottú, Kachin estetottú, ar Arkan estetottún asé dé héndilla bagi ókkol iín loiyóre larái aij foijjonto notiya goráiyóre héndilla larái gorát asé dé yián hóbor faa giyé. Arekkán óilde Mondu doine ziyán niki Andang asé, Andangor mazé Bormar hókumotor militari adde Luntinge 10 zon Rohingya Musolmanoré mariyóre ek gañtot gaijjíl dé mamala iínoré forman di faijjíl dé Reuters Newsor reportar dui zonoré dóijje dé mamala iínor babute Bormar decór uggúa CIDr fulicor remu zibár nam niki Onco Sem buli hoó híbaré gotahalla Yengongor Insingor kuthor mazé Forigazir gobá hísafe sáik goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Forigazir gobá fulicor boro híbare sáik goijjé dé thaimor mazé híbar icu loiyóre ziín niki Raita Niusor reportar duizonoré bon goijjé, iín loiyóre bicí forók en hoiyóre Raita Niusor reportaror ukil zibár nam niki U Tenzin Aung buli hoó híbaye hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile ukil U Tenzin Aunge aró endilla hoiyé dé, zibá niki fulicor Remu Onchoseng asé, híbare mamala yiánor babote aijja yó sáik goríbou. Tóile aijja sáik goríyoré híbar thuwa sucá saiyóre híbaye ki hoiyé no hoó híbar ekarar namaré saiyóre sánottún zendilla gorá foré héndilla gorí zaiyum en hoiyóre Raita Niusor reportaror ukile hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile añárar hóbororé saitó mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá. Tóile añárar hóbororé fúinno dé yiánor mazé cúkuriya ada gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddúr.